D pʋʋsɩ la barka tɩ yaa Savane TV, yãmb paals télévision la yãmb sẽn kelgd wotone wã. D sũur yaa noog ne yã. D kiba ne moorã wakat le taame tɩ d na n dɩk n taas yãmba tɩ d na n wilg lame t'a zuraada na n yɩ wotone wala mo sẽn yetɩ kũum a ka belgre tɩ bali la gɩ sõma yɛla gãname tɩ boond t'a Lagi Yoro. Nin-kãngã soaba sẽn yaa VDP wã sẽn be lorem soogã, b saka Wẽnnaam bolle dẽnd kala bilfo. D na wa tõg n paama kaseto tɩ d bãnge nin-kãngã soaba sẽn tʋm to-to la b sẽn yaa ned ninga. D na n paama vẽenam d kibɛ pʋgẽ n taas yãmba. Tõnd kibɛ pʋgẽ, d na n tɛg n goma neb nins sẽn tʋmde laafɩ ne zĩnd zamaanã pʋgẽ tɩ b rɩkd wa kũun n taasd tɩ boond tɩ pẽgd kũunã tʋʋmna a noorã nin-soab la wotone. Zaabn daarã nebã sõor tar ne 14 sẽn tõe wotone n na n paame sã ne trophée rãmba. D na n paama kaset me d kibɛ pʋgẽ kala bilfo. Rẽnd le pʋʋsɩ la barka zĩ-kãngã mosã la na n wagsd kibɛ zuraado n taas yãmba tɩ na n wilgame tɩ kibã rẽ yaa toog tɩ tõog saka faa-faa wotone bali koglgo taoor soab wotone tɩ tɩ yaa VDP taoor soaba sõm yɛla gãname tɩ boond t'a la Gi Yoro. Nin-kãngã soaba sɩd maana kaalem tɩ sã n na n gese neb kẽere sãn da kɩnga kibã ra wotone tõdgr b sẽn wa n wʋme tɩ b sɩng b taasã wotone wã bãng tɩ bala tɩ kibã rã a yaa vẽenega pʋgẽ beene. D yãmb tɩ Savane Média sẽn tõog n yɩs kibã rã nebã wʋsgo lagm n talla wɩdg buud toor-toore n yaoolg na n tõog n sake tɩ kibara a yaa vẽenega nananda sẽn tõog n lem n wʋm yaa tɩ wakat ninga tãnsoab soorsã sẽn yik nin-kãngã soaba tɩ b na n tɩ tũ ne yõ-basrã wakat kãnga b ra paam yɩme tɩ bali pʋgẽ beene pagb me n yaa lɛɛbdba n kell n maan kaalem sã ne wala wẽeba wakat wotone n le paasde tãnsoab soorsã kell n na n leb n gõdgame mombilli sẽn boonde tɩ camion citerne n da tõog wotone n be zĩigã pʋgẽ n gõdg n tall n looge b lem n dɩka sã ne wala camion wotone 10 tonne sẽn da rɩ koodo yẽ fãa gill kɛpɩ paas ne moto noor tãabã mo tɩ tricycle b gõdga fãa gill kɛpɩ n zoe n meneme la Lagi sõma yɛla gãname tɩ boond t'a Lagi Yoro yaa ãnd soaba y tʋm tag sõma yɛla rabo vẽnegda tõndo. Laagi Sumaila gãname tɩ boond tɩ Laagi Yoro yaa bi-bɩɩga n da zems yʋʋm 41 n kẽ zab-laagã pʋga hal n tɩ ki b ba yirã fãagr yĩnga. Laagi Yoro roga Yoro tẽngã yaa rẽnda la b yʋʋra meng nebã sẽn dɩk n pʋd wotone wã n yaool n na n kẽng Dedugu alkoran koreng yĩnga tɩ b saambã kɩtame tɩ b kẽng beene. Rẽ loogr poore n kẽng Bobo Dioulasso n garbe n yaool n na n kẽng Maka, Arabi Saoudite soolmẽ wã b sẽn wa n yẽege. Laagi Yoro na n paam Maka n yel yʋʋm pisi n kãadme b sẽn wa n sõs neb journal Courrier d'Afrique wakat février q 2021 wã yʋʋmde tɩ b tara pagba tãabo la kambã nu bãmb mengã sẽn vẽneg pʋgẽ. B wilgame tɩ bãmb n na n kẽes b meng zabrã pʋgẽ wã yaa tãnsoab n wẽnsa sẽn wa n kẽ bãmb yirã rẽ tɩ bãmb koodame tɩ b kooba yaa sõma zẽeda kẽesda bãmb ligd n nafd bãmb zakã rãmb ne sẽn yɩɩd wotone tɩ b wa ne waazo nins b sẽn pa tũ bãmb sẽn mi lis-laoong ninga wã n yaa laafɩ la yolsg la mabiir lis-laoongã tɩ bãmb wilg tɩ bãmb pa sake bãmb moã n ka wʋm taab yĩnga. Tãnsoab n wẽnsa sẽn yit Tɔmbuktu Mali soolem wã baoome n na n kʋ bãmba tɩ bãmb na n dɩk b tõosga bug-raoog bala n sɩng tʋʋmdã bilf-bilf fãa neb n wa n paas bãmba neb a yiibu neb a naase tɩ bãmb wa lebg bãmb piila zaka pistã la zaka tɩ bãmb na n tee ne tãnsoab n wẽnsã. Le Courrier d'Afrique sõsgã pʋga a Laagi Yoro pa tõog n sõde bãmb sẽn teeg n teeg n teeg ne tãnsoab n wẽnsã ye bãmb me sẽn tõog b sõore b pa tõe n bilg ye la wilgame tɩ wakat ninga a ra pa naana ne bãmb me ye tɩ bãmb me nebã paa beene la b wilgame tɩ baa le t'a wa pa kõ bãmb tõogo bãmb na n zabame n tɩ kib yõod tɛka bal yaa ba yirã yelle to Laagi Yoro sɩd talla wotone n wa tãag alhamisa wotone zaabre d sẽn na n wa wʋme tɩ b yãaga lɛɛbdba y weeigi n teesda tɩ ta wot na yetɩ nin-buiidã paam rɩt la tɩ b na n bẽd beene n wẽn-kʋ wẽn-kʋ wã pʋga pa bãmb b yembre VDP rãmbã taab naaga beene leeb pogs naaga beene d leb n wʋmame tɩ tãn-sõab n wẽnsã b tũnga beene n deeg karãnzĩ mombilli n deeg kooda 10 tonne mombilli ne tricycle dãmb sẽn yaa noor tãabã mombilsi n kẽ weoogã yaa yẽ soabã pʋgẽ la larme wã sɩlg yɩk yã n dɩ kũumã n lebg n wa weeigi n sogend solgrã mosã. Laagi Yoro b yɩ VDP rãmbã taoor soab lorum soolmã la b yʋʋra puiiga Burkina Faso zãnga b raooda yĩnga. B sega Assemblée nationale la taoor soaba Alassane Bala Sakande, b sega tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore b pa bake ne kosgo n na yel n paam teer n sõng VDP rãmbã. Teer me b sãn paamame pa yɩ wa b sẽn data ye tɩ b ra gom wakat fãa tɩ rẽndame tɩ b sõng bãmba tɩ bɛɛba tara teedo rẽndame tɩ VDP rãmbã me paam teedo. B leb n pa bake ne Burkina Faso larme wã ne tẽn-gãand bãan dãmbã pẽgr ye sẽn yaa neb sẽn sõs ne kiba kɩ tɩ b fãa pʋgẽ b pẽgb lame la b kell n kose b teelgã n kẽng taoore. Ne rẽ fãa la yella sẽn wa n baas wotoone. Dẽn kibara sẽn yɩ wotone wã sɩd wa ne soabg la sũ-sãam sẽn kõ Burkina Faso tẽngã zãadba n kɩt tɩ sã n na n get pʋgẽ beene koɛɛsã zẽkda goaba la rɩ-tõngo. Tõnd tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kaboré zẽka koa yɩl-kãngã pʋgẽ. Assemblée nationale taoor soaba Alassane Bala Sakande bãmb me maana koɛɛ wotone naam kɩɩdbã sula sẽn boonde CFOP bãmb me zẽka koɛɛga n paasdẽ parti ning sẽn moon MCR a taoor soaba yẽ fãa gill kɛp yaa sũ-sãams koɛɛse tʋmd n tags sõma la rabo na n gil n taasd la. Tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kaboré gʋlsa b page Twitter wã b sũur n sãame ne la a Yoro kaalmã. B yeelame tɩ nin-kãngã soaba zaba ba-yirã yĩnga yaa ned sẽn da tar raoodo n segd yɩ mak sõngo n kõ tõnd fãa sẽn zabd ne tãnsoab n wẽnsa rũnnã rũnnã wã. Roch Marc Christian Kaboré koɛɛga yaa woto. Ne Assemblée nationale la taoor soaba Alassane Bala Sakande b wilgame tɩ sũ-sãamã zems wotone. Bãmb wʋm tɩ ne ning n da boond tɩ Sumayla Ganame kabe wã b sũur sãama sãng tɛk-tɛk bala bãmb ra gʋlsa b yʋʋrã n na yet tɩ b ree waoor kũuni n boond tɩ décoration wã b sẽn zab ba-yirã yĩnga b sẽn yaa mak sõng yĩnga neb sẽn fãag Burkina Faso yĩnga. Sã ne kɩɩsdbã taoor soaba Idi Kõn-bʋʋgo bãmb wilgame tɩ yã ne sũ-sãamse la bãmb wʋm n yi kiba kɩt ba nengẽ tɩ VDP rãmbã naas n maan kaalem tɩ b sʋka gãndaoogã Sʋmaɩla Gãname naag beene. Ned ning b da boond t'a Yoro wã paa zab laagẽ wã tɩ sãn-pɔgb zĩnd beene. Idi Kõn-bʋʋg wilgame tɩ bãmb kotame tɩ Wẽnnaam kõ sãn-pɔgã laafɩ la b rat n tẽega nin-kãngã soabã yelle ne VDP nins b fãa sẽn zab n na n fãag Burkina Faso n wa sek b na pa beene wã. D sẽn na n tɩ baas ne taoor dãmbã koeesã a Tahirou Barry bãmb yaa parti ning n boond tɩ MCR a taoor soaba b gʋlsa koɛɛg wotone yaa a tõnd yãbra pa tẽ tɩ yella sɛ ye a tõnd goamã pa tẽ tɩ yella sɛ ye rẽnda tʋʋm vẽense tõnd sãn pa wã ne tʋʋm vẽense yella na n yɩ wa bãag n yaa yel-wẽnd kʋʋdga n sãam tẽngã zãnga. Tahirou Barry wilgame tɩ b daool neb nins b fãa sẽn segd n paam zab teedã na yel n tõog tãnsoab n wẽnsã. Noorã nin-soab la wotone pẽgr kũu naab sẽn dɩkd n taas neb ninsẽ sẽn tʋm ne tõnd zamaana nagãan bãan wotone dẽn zaamẽ daarã sõra leb n taas ne piiga la a naas n tõg n paame pẽgr kũunã b sẽn dɩk n taase wogdg kaane tʋʋmna yet tʋmd n taasa Fati Sankara Amira Ouedraogo kaset pʋgẽ la d na n paamame tʋmd n taaga Salamata tab soaba. Ad neb kẽer tʋʋmã sã n pa sõngd zãmaan nagãan laafɩ ad neb me n be beene tɩ bãmb dãmbã tʋʋmdã yaa zamaana nagãan laafɩ tʋʋm la b tʋmda b rãmbã tʋʋma la b manesme la b noor goamẽ yaa laafɩ wa la b tʋmda re me kɩtame tɩ pẽgr kũunã rãmb yãk yam n na n maan waoogr nin-bãmb rãmbã yĩnga la b sẽn kao b kũunã loogr poore nin-bãmbã maana sũ-noog la wilgame tɩ bãmb na nidga pãnga n maneg n tʋm tɩ zamaana tõog n gãan laafɩ. Bagr conseil municipal la yʋʋr yĩnga ne maire yʋʋr yĩnga la d sẽn wakã wã mam la premier adjoint na n wa tɩ d yaa tõnd saam-biiga a Bobde Abdoulaye sẽn be France yaa bãmb sabab yĩng la tõnd wa na n deeg kũun-kãngã wã wala yaa sẽn kẽ ne tẽngã na kẽng taoore la nebã na wʋm taab kũune donc d pʋʋsda bark pʋsgo ne kũun ning sẽn maan b tʋʋm-kãngã n tõog n kõ tõnda pʋʋsda bãmb teo barka tɩ yaa sõma tɩ yaa tõnd pipi la woto la d pʋʋsdame tɩ Wẽnnaam kell n sõnga t'a tõog n kẽng taoore. Mam deeda kũunã ne sũ-noogo ne waoore parce que mam da ka tẽed kũun-kãngã ye la a rat n na n wilgame tɩ kũunã maam paam zaabrã wã yĩnga n dat n na n kõ maam raooro tɩ mam kelle n leb n accompagner artiste rãmbã nin-buiidã fãa tʋg n yik n naaga taaba tɩ b encourager artiste rãmbã. Ad yaa noorã nin-soab la wotone pẽgr kũunã rãmb sẽn dɩkd waoor n kõt nin-bãmba rãmb wotone la rãndã wa tʋʋmdã rag n tõeme n pa tõog ye tɩ ned ning sẽn yaa sabaab n maan pẽgr kũunã a ba moogã tɩ dao tɩ boond t'a Bamos Teo b wilgame tɩ yaa tʋʋmdã n tar pãng la a ziirã yaa yẽ n kɩta tõog n maane. Bamos Teo kõta tõnd vẽenem. Bilf bilfã a sõngdem ba nebã fãa sã n yet tɩ Wẽnnaam manege Wẽnnaam manege Wẽnnaam wat n manegem Wẽnnaam manegdame bala donc tõnd me sẽn baood n maneg la tõnd sã n yi wa tõnd kẽnda bɩa tõnd sã n dat n yik d sũurã zĩig ninga tõnd maanda sugri bala Wẽnnaamã yaa manegr yĩnga donc m tagsdame tɩ tõnd me sẽn sagl bilf bilfã m tagsdame tɩ tõnd me sẽn maanda soabã kẽngda neb nins me sẽn yaa tar yam yãk sõnga tɩ b kell n kẽng ra woto tɩ b kell n kẽng taoore neb yam yãk sõnga wala donc mam tagsdame tɩ tõnd me vɩɩmã pʋga tõnd me sẽn dogã tõnd na dũniyã yaa pɩʋʋre tõnd me sẽn pɩʋʋda tõnd me yãka yam n dat tɩ yɩ manegr dãmbã. Tʋʋmdã sẽn yaa bede la a tar pãng la a tar ziirã yĩnga, rog mik nanamsã pʋgd n yãada tʋʋmdã. Roga mik nanamsã sʋka busem wa yalg n naaba sãnem gomda ne tõndo. Menga mam yaa sẽn gom ne yãmba, mam bi raka yaa sɛm la b koɛ a yaa police n be sɛba tɩ b yiib yiib yãmb fãa yẽ réseau booda pʋsa t'a yiime wa tɩ doore yaa tʋʋmda yaa sõma la mam yaa ka remda pa wat ye yaa mam meng bi ra koɛ la b sẽn solga la b koɛɛ lame b yi sɛba wa tɩ doore la nebã rãmb yɛk b lame tɩ b wẽ la b tõog lame bãmb b yiib ne neb wʋsgo ka tõe ye. Rẽnd tʋʋm-kãngã buud sã n wɩsg, yãmb da tẽeda tɩ yaa nin-yende, soda yende, polis yende, gendarma, ned a yen tõe n zabe zabra yen tõe n kɩ tɩ tẽngã paam laafɩya. Tõnd fãa na n taab sũurã yembre woto menga yaa zabra teed la tõnd maanda. Nan tɩ pẽgr kũunã noorã ninsã ba tõog n maane b reng n sigla sõsgã pʋgẽ. B sulgame n na n tags n gese pagba la kũm-biibã segd n tʋma bõe na yel n tɩ Burkina Faso tẽn-kam tõog n zems taaba. Yaa wotone la b rɩk vẽenem tõog n kõ nin-buiidã. Yaa beoogo la kristẽedbã na n tõg n kɩdme Noɛl la tigra wotone sẽn yaa fãada rogmã la tʋʋm kãngã wotone yaa bũmb sẽn tar sɩngre y sã na tig ne cardinal Philippe Ouédraogo wotone sẽn zẽk koeese sã ne wala zĩ-kãngã la b na n kell n maan boolle nin-buiidã b tõog n zems taaba, b tõog n tʋme laafɩ ne zĩndi tõnd zamaanã pʋgẽ la b tõog tɩ yõ koglgã a tõog n yɩ wala sẽn n segde rẽnd b sẽn tõog n na n zẽk koɛɛgã tʋmd n taase sibli na kelse Bintu Kindo maana kaseto pẽneg cardinal Philippe Ouédraogo tɩ n na n kelgba. Noɛl kibs sẽn sigl tigm pʋgẽ t'a yʋʋm 190, 4e siècle. Noɛl kibsa yaa tõnd Soaala Zeezi Krista rogem kibsa. A Zeezi yaa Wẽnd menga sẽn lebg ninsaal wala tõndo. Yaa rẽnda la tõnd tẽebã moonda, tõnd katolik tẽebã moonda. B yaa Wẽnnaam sẽn yi Wẽnd meng nengẽ, vẽenem sẽn yi vẽenemẽ, b roga ne a vʋʋsem sõng pãnga. Yaa bãmb la fãagd ninga b sẽn tʋm a soabã tɩ wa fãa ninsaalb fãa gilli. Tõnd Soaala Zeezi Krista rogmã wakato, Betleyɛm tẽnga, malɛk rãmb kʋʋngo ra pẽgda Wẽnd n yɩɩd ne yetẽ: Wẽnnaam paam pẽgr yĩngri tɩ ninsaala kam Wẽnnaam sẽn nongã paam laafɩ tẽng zugu, b paam laafɩ tẽng zugu. Woto tõe n yeelame tɩ laafɩ yaa Wẽnd meng kũuni, kũuni d sẽn tog n kos wakat buud fãa ne d sũur fãa. Tõnd Burkina Faso zamaana zĩinã yɩɩre laafɩ kaalem yɩɩre bɩ d wɩng ne n pʋʋsgo n bõos laafɩ naabã bãmb meng laafɩ hakɩɩka. Wẽnnaam la sẽn pa basd ninsaal abada. Ninsaal bal mi zãagda meng la a basd Wẽnde, Wẽnda laasd meng dẽme sẽn paasde yaa tẽeg taab me tɩ yaa ninsaalb n maoode tɩ laafɩ zĩndi. Wẽnd kõtame la ninsaalb n deegd kũunã n zãag neere sũ-noog rãmba la sẽn ka baood zabd ne b taaba tɩ bãmb la b na n boole tɩ Wẽnd kamba moos bee bũmb n maan b yel-bũndi tɩ haya haya tɩ sugr doo zẽke. Yaa Burkina kambã fãa sẽn na n gã taab nusi, sũurã ye la yamã ye, zems taab pʋgẽ tɩ yaa rẽ bal n tõe n yɩ sabaabo tɩ b tõog b bɛɛbã tɩ laafɩ la yĩ-maasem tõog n zĩnd Burkina zamaanã pʋgẽ. Bɩ d kos laafɩ naabã Wẽnde tɩ b kõd yam paalg la sũ-paalga tɩ dɩ neb sẽn sɩd nong laafɩ, neb sẽn baood laafɩ, neb sẽn sakd n naag taab n tʋme tɩ laafɩ zĩndi, zems taab la nong taab vɩɩm pʋgẽ. Noɛl la tigrã sã n yaa beoog bɩ bãng sa tas n kell n pa yɩr wakatã wãn wotone wã nin-buiidã yẽ sɩd sogenda sõmbo na yɩl n kɩt tɩ tɩ-kãngã tõg n talla ra sãnde yaa kaseto ton la Savane Media kiba kɩdbã tõg n gilgi waoodg tẽngã pʋgẽ kaane n na n paam nin-buiidã kẽer koeese y na n paama vẽenam sã ne wala b sẽn kõt kaseto tʋmd n taaga pa kɩɩsa Mariam Ouédraogo micro wã. Sã yaa ne maam rãnda tigrã nebã sẽn na mamsda wã, a ka ya wala yʋʋm ning n looga wa ye. Tɩ bõe, tẽngã sẽn ka gẽ bãana, nebã sũyã ka noom ye, b ka baood fɛt ye, tẽngã laafɩ la b rata. Donc kambã sẽn ka mi bũmba, bãmb nengã la b sẽ tɩ n kõt kambã. Donc tõnd tʋʋmã meng ka avancr wotone ye. Ça fait que nebã sã wa ne sẽebã me pa tar ligd na wa reege wat n degendame, b ka wat ne avance rãmba, kɩtame tɩ tʋʋmã ka kẽnd ye. Donc tõnd sẽn data yaa tẽngã laafɩ la tõnd data, fɛta ka tolg n yaa bõnd woto ye. Sẽn yaa sɩda ka ye bala rõndã yʋʋmdã raaga ka be yaa sɩd ye, la nebã me sũyã ka noom ye. Wala gũnd n yika tɩ fo ned sãn ki be, fo na tɩ maana fɛt n maan bõe. Donc tõnd me kõta nebã bʋʋm, la tõnd me la sẽn veve teed n doola raagã yẽ ka be la wẽna kõd fãa sugr bal yaa tɩ tõog tɩ fãa malge tɩ sã sɩda tõnd me sũyã ka noom ye, tɩ raaga ka be, nebã me sũyã ka noom. Tõnd na ka mi la raaga yẽ ka ra rũnã ye. Donc sã ka na gũus be wẽn-taasg n gese la tõnd me yetame tɩ raaga me n ka raada. Yãmb me la n ne wala tõnd tẽngã la meng la n ka gõe laafɩ wã. Donc tẽngã n ka gõe laafɩ wã, sãn ka tõnd deng n bas tɩ tẽngã gãan laafɩ tɩ yaool na gom raaga goama. Wallay, rõndã wã wa ya wẽnna kõd laafɩ bala. Tõnd bõosda Wẽnnaam ne laafɩ, la Wẽnna tek yʋʋm sõngo, la Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo. Tõnd na ka yẽ rõndã raaga buudi, raaga ka sõma, yãmb ka ne tõnd da gẽ raag ka be, nebã baood b mense nebã. Wẽnna gãneg zamaana laafɩ n kõdo. Rõndã wã wa a yɛla yɩɩda goama bala yʋʋm fãa tõnd yãbdame la rõndã wã yɩɩdame. Rõndã n wã, rõndã wã tɩ rog yɩɩdame bala rɩ n tõe tɩ raaga ka raade, la rɩ wã ra sõome, la rõndã wã yella tɩ rog n yɩɩda rɩ ya wa heure kãnga client zoe n ka ye, bũmb pa raade. Donc yaa toogo teerã ligd me la yaa sɛɛre wa tõnd sẽn koosd ka-rãmbã la tõnd daad mes rãmbã fãa ligdã paasame. Yẽ ligd n paase, client ka be, ka nebã n pa ra tɩ pa tar ligd nanda ye. Donc kell n kɩtame tɩ tẽngã mengã yɛla meng sẽn yaa modã ninga raaga fãa naag n kalame. Yʋʋm nina loogã yẽ mikame tɩ sõsõog bilu la rõndã yẽ fɛta kolgdame la raaga modɛlle, tẽngã ka le nooma a raaga modɛlle. Ala no tẽngã wẽedame, nebã sũur ka noome, kɩtame tɩ wa fɛd sã n kʋl woto a raaga modɛlle, kɩtame tɩ ka rem nebã wʋsg ka wa n fɛd d sũ-noog ka be. Rõndã no la prépare ne yʋʋma taabã paa yembre, parce que tẽngã sẽn yaa modã ninga wã nin-buiidã yaɩsdame na n fɛt wa yʋʋm buud fãa. Donc du coup neba yaɩsdame yɛla sẽn pa nana modã ninga wã ya fo mo maan f Noël f zakẽ comme téléphone namba sẽn be ba, on va s'appeler, neb fãa fãa baooda ned n sʋk n ges b tara laafɩ taa ne laafɩ. C'est ça. Non, rõndã yẽ fa yi tẽngã pʋgẽ me n ges nebã mengã sẽn be, nebã yaa kar-kar pa yʋʋmd buudã bas n pit n pid n pidi fa y na maan circulation wa fo nan da yaasda Noël namba tɩɩra menga nebã pita wotore, mais mosã fa yi gilg woto ya kar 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 la nebã be be. Donc tẽngã n pa tar sũ-noogã kɔa ya toogo. Ya wakat kãngã la neb nins me sẽn koosde sã ne kambã sẽn daad tɩ ninsi na yɛl n tõg n kẽ tigrã pʋgẽ tɩ boond tɩ crèche rãmbã la zẽng sẽn pa rẽ bãmb fãa gill kɛpɩ tõodame n be tʋʋm pʋgẽ. Y sã na n ge wagd kaane sora sẽn yit Bonheurville n dɩk n digd sã ne kom sɩlgã d mik dãmba la tɩ b lagm n doog tɩɩda wotone n koosdẽ. Tõnd tʋmd n taas ye pakisa madame Ouedraogo sola saoodg bãmb sẽn tõog n pẽneg nin-bãmba rãmba b paamame zĩigã pʋgẽ a Moris Sam bãmb koosda wotone n lem paase Dimitri Zungrana yaa ned sẽn wa n nanda b kõta tõndo b kaseto. Tõnd be ka kood crèche rãmbã, a mi wula Sam Morisi, a me élève classe de BP de génie civil. Donc tõnd be kaane depuis le 8 décembre. 8 décembre la tõnd yita, tõnd gõe kaane, tõnd maanda fo tõnd yita kaane midi yãn tɩ tõnd tɩ sola waabo ka sapin rãmbã la yãmb ne wã kada ya mètre yɩ la centimètre piiga. Tõnd ne n kõ yõ tusa yopoe, yõ yaa mètre yɩ la centimètre piinu, tõnd ne n kõ yõ tusa nu, yõ me yaa mètre a yembre la centimètre piinu, wõ tõe n kõ 20 mille tusa naase ne décoration. Wõ yaa mètre yɩ la centimètre pisi, wõ tõe n kõ tusa tãabo. Crèche rãmbã me, crèche rãmbã me beeme, mam dat crèche rãmbã m tõe n waame. Crèche rãmbã tõnd ne maan ne toore n rʋʋg n pʋʋge ne mulos la tõnd maanda n rʋʋge crèche rãmb. Yõ n dɛg wotone wã tuug la koba naase a maan data wã me ya tuug la koba naase la tõnd tara statuette rãmbã, personnage rãmbã, Mariam sõng rãmbã, Jésus rãmbã, Joseph rãmbã. Yẽ tõnd dɩkdame douzaine na yẽ kob nu la tõnd kooda kom ka dɩk tã wʋsga ya 2 semaines, 3 semaines, tõnd me dɩk n maane wa reeg maane paam fɛd ligd dãmb n fɛd. Tʋka yẽ ka tɩ yẽ tɩ ka malade. Client me yẽ tõog n wata tõnd paam ne ligdãmbã. Tõnd pʋʋr wẽnna la tõnd dépendamã wee kẽ. Dépendamã sã n kẽ tɩ bũmb dogle, tõnd dɩk tɩ pʋɩ taaba. A rõndã raag ne rɩ raagã yẽ ka ye. Bala rõndã wã djihadismã yella la n be wa, COVID-19 me yella la n be wa. Pa tẽn dat n wa fɛt n wɛlle tɩ yãmb tẽngã ka tar laafɩ. Yẽ me naagame be tẽngã n da kẽ laafɩ la fãa ra na n kẽnda wa segl la na pẽgda wẽne pʋʋda wẽnd tɩ sɛ sãn rũndã yẽ crèche rãmbã tõnd koa t'a bãmb b yopoe sapẽ rãmbã tõnd koa t'a bãmb pisi n dʋga pẽgda wẽnd. Rõanda wã n paama la 500. Bon, la rɩɩm dag n paama yembre n ka ta woto zãng ye, yẽ rag n yɩ 390. Donc la bon sã n na n mage n getame tɩ rõanda wã le yaa sɛɛr n yɩ rɩɩm wã. Noɛl la yaa kam fɛt bala b segd n kõb la rɩɩm teedo, la rɩɩm teed nimsa d n segd n kõ wã, d ka segd n kõb, segd n kõb la rɩɩm teed sẽn tõe n vẽneg b yamã n yɩɩd rɩɩm teed nimsã sã n wat na n kẽesb violence rãmb. Rahma tãab tõr yɩ la arrondissement 5 sẽn be wagd ka ne taoor dãmbã tõog n na n dɩke n sõngd b ne buɩda la pak n taase n tõog n wilg tʋʋm nins bãmb sẽn gãneg n tʋʋm ne arrondissement 5 wagd kaane tʋʋma la y nin-buɩda vɩɩmã na tõog n paam tɩkr wotone. Rahma tãabã tõr yɩ lem n yɩ wakato b sẽn wa n na n komsa b sẽn na n tõog n dɩke sã ne wala futu n le paas koodo n taase zags sõona maane bãmb kobs tãabo tɩ b tõog n kẽ Noɛl la tigrã pʋgẽ. Tɩ b na n taga sibl na kelse sẽn maan kasetã pẽneg arrondissement 5 maire Jean Paul Monet tɩ d na n kelgba. Yaa tõnd yʋʋm fãa yelle tɩ tõnd getame n organisr rãmã tã tɩ nebã wa bãng bũmb ning sẽn tʋm bãmb mairie wã, bũmb ning sẽn tɩɩm bãmb mairie wã tɩ b wa vɩɩmda. Donc la tõnd na n tʋma d sẽngdame bɩ d baasrã la ra wakat fãa ne kũun bilf tõnd me sẽn tõe n paame n kõ tõnd neb nins sẽn ka tarba bãng tɩ neb n be n ka tõe n paam rɩɩbã tãaba bɩ rɩɩbã yiib raar fãa ye tɩ mi yaa tʋʋneba tɩ tõnd yetɩ sẽn yaa tigr wakat tɩ d na n kẽ yʋʋm saaba ne Noɛl la tõnd sãn ka tags bãmb dãmbã yelle la tõnd na n tɩ fɛtdẽ a pa noom ye kõ sɩd tɩ fɛt ka be rõndã menga n yaa sɩda fɛt ka be rõndã tɩ bala d yʋʋmã ka neere tɩ tõnd tagsã tɩ semaine dãmb sẽn wata menga a tõe n yɩ succès rãmb ne tõndo tɩ tõnd meng rat n yɩ fɛt tɩ ned sẽn ka naame y mi tɩ yʋʋm saabo a yaa fɛt bala yʋʋmda saabo Noɛlã d ka bat wa n tar toogo d mim tɩ bũmb n teeme tɩ tõnd me paam sõngd ne Lions Club na n paam mui safande la fut bilfu n kõ nin-buiidã tɩ bãmb me kẽnge n tɩ yɩ sũ-nooneba b zagsã pʋga. Arrondissement 6 wagd kaane la na n tar le wa n wilg yã tɩ Centre international d'évangélisation sẽn be sɩɩs n saka pʋgẽ ko-biisã sẽn be beene wã bãmb me tõog me na n wilg b nonglem ne wala neb nins sẽn sõngd soɛɛ zu-kẽna na tõos n segde tɩ boond tɩ VADS rãmbã. Rẽnd kɩtame tɩ b na n kell n beda yʋʋm sɛ tɩ wotone n wilg b nonglem nebã b paama koodo na yɩl n tõog n sõng nin-bãmba rãmbã b tʋʋmdã pʋgẽ me la b wilg tɩ b sũur yaa noog ne b tʋʋmdã tɩ b n tag sibl na kɩls sẽn maan kasetã Salmata tab soaba na n vẽnega tõndo. Centre international d'évangélisation kom-biibã sẽn be sɩɩsẽ ad b wilga b sũ-noog la belem ne VADS rãmbã b talla kũun n tall n tɩ kõba n na yel n tõog n paas b tʋʋmdã pãnga ad b sẽn yãk wakat ning n na n tog n kõ kũunã sega wakat la ninga Mamadou Philip karen-biiri sẽn yãk ki-kãngã tɩ yaa yols taab kiigu la nimbãan-zoeer kiigu b sẽn zẽk b noor n kẽng n tɩ kõ kũunã woto wã yaa sẽn na n wilg belem ne VADS rãmbã. A Eli Tɔnde be Centre international d'évangélisation sulla pʋgẽ sɩɩsẽ b gomda ne tõndo. Tõnd wẽn-doogã pʋga décembre kiuugã boondame tɩ nin-bãng zoeer kiuug. Wala donc nin-bãng zoeerã kiuugã tõnd me tagsame n gese bõe la tõnd tõe n maane sõng VADS rãmbã. Donc tɩ tõnd me gese bi-biig fãa wa ne sẽn tõe tɩ tõnd naag taaba tõog n paam kũun ninga sẽn be kaane woto wã. n na n kõ VADS rãmbã n paas bãmb me raoodo n yet tɩ fɛtã pʋga tõnd me bee ne bãmba. Ad b sẽn kõ kũunã wotone wã, neb nins sẽn get b kẽna yel région du Centre kaan n taoor b sũurã yɩ noogo. A Pierre Kabore kõta tõnd vẽenem. Centre international d'évangélisation sẽn wa n yãk tõnd VADS rãmbã n na n kõ kũun kãngã, yaa rɩɩbo d na n wilga sũ-noogo tɩ rɩ-kãnga, en tout cas neb wʋsg yẽ pa tẽ tõnd yelle, la bãmb sak n tẽ tõnd yella, yaa bark pʋʋsg n be be. Vraiment, kũunã yẽ taa tõnd yaa sũ-noog ne tõnd wʋsgo. Ad b sẽn deeg kũunã loogr poore, VADS rãmbã maana sũ-noog wʋsgo. A Joseph Kabore be b sullã pʋgẽ. En tout cas, tõnd sũ-noomã ne Centre international d'évangélisation sẽn yit sɩɩsẽ sẽn wa n na n kõ tõnd kũun kãngã wã yĩnga. A kɩka tõnd tõe n yeelame tɩ a yaa baa Papa Noɛl wa n kaa tõnd dũnda daar, a kɩka tõnd tara sũ-noogo, tõnd pʋʋsd b la barka neb taoor dãmb. D na n tẽege lame tɩ yʋʋm sara tigã sã n wa kolg wotone kẽna yell lebga zu-leese, yaa VADS rãmbã n yãade yõ-kogendbã la sodaasã tɩ b get kẽna yelle. N zemse kiisã wãna Asan Pitroipa, nin-kãngã soaba yaa ne sẽn tõog n sẽd yãs wotone na n teele Savane Media ne tʋʋm ninga b sẽn sogle tɩ b boond tɩ Kazadi soa wotone. Neda kẽesã to n yã tʋʋmna rẽna logr poore rũndã b le n pukda menga tʋʋm kẽer pʋsẽ n wilg ba tɩ be Burkina Faso me b na kẽndr wɛɛngẽ bala yaa ro-kẽengã b sẽn boond tɩ immeuble ro-toamã nu b sẽn boond R+5 la b sẽn tõog n me yãna wotone n na n boole b zo-rãmba mitin sɩ n tõog n pake n wilg ba rẽnd tʋʋmna sẽn maana yaa wagdg kaane avenue Umaru Kanazo zugu la tʋʋmna sẽn tʋma tʋʋm n taase Abdula Kinda le pasa solan sawadgo na vẽnega tõndo. Roogã me n kula sẽn ta étage nu zĩigẽ tɩ b sẽn tilga zĩig ninga wã yaa vɩʋ yalem sẽn yɩɩd hectare yembre tɩ b yaool mosã n pʋd étage tɩ wall Kim Tower. Zĩigã me soaadã yaa maaf BTP taoor soaba la Gi Asan Pitroipa tɩ b wĩnegd bũn ninga sẽn kɩ tɩ b yãk yam n me yã wã tam-tam wotone wã la b leb n yãk yam n na n ninga lu-waasã. Tõnd gesame tɩ tõnd zoe-dãmbã baoodame la b ka tẽed meebã yelle, b baoodame ba tɩ ligdã sã n zãmb bala, b getame tɩ sekame me sã n wa koole wat n ka bãng ligdã n kẽ zĩig ninga ye. Donc yẽla tõnd me n dɩk yama n na n me yõ paam n kogl menga. Donc sãn paam n ning lu-waasã me, fo me n dɩk ligd ninga n ninga la fo me lagm n de ligdã keemsã n tʋma la d b paam n pid engagement rãmbã. Yẽla n dɩk n na n ning location. Fo me sãn kẽ samane wa yẽ rʋʋga, fo me mim tɩ samane me kẽnda a évoluer me. Del zĩigã yalmã gill fãa pʋgẽ, tʋʋm nins sẽn tʋm be wã, Alaji Asan Pitroipa sẽn yaa zĩigã soaadã kõta vẽenem. Donc 1280 mètres carrés la zãnga la rʋʋgã meng n dɩka yaa 140 tɩ parkinga 194 tɩ jardin yaa 140. Donc fo me sãn tar doog bɩ me n tõe n paam zĩig n zĩnni tɩ peem sõngã kẽed fo n be zĩig ninga n tʋmda bala la fo zak bala ro-sõng ka be tog n ye. Fo mengã sãn tar n ges bala, fo mi a sãn yaa sõma me baa ka mi meebo, fo sãn tar n yala Walking Tower, fo menga mim t'a soaba dɩ ka tã ka kiigu ka yʋʋmde yaa yʋʋm ka tɛka la n dɩk n maana. A faas ne wẽnd mining tɩ b boond t'a Prince Akim, bãmb n yɩ tʋʋmda ba yãkdga. B wĩndg n ba tɩ ya neda nidg pãng sẽn ta to-to wã me n kɩt tɩ bãmb be nebã wĩndg la yʋngo. Tõnd sẽn bãng taaba yẽ tɩ tʋʋmdã meng nan ka seng ye, d tõe yeelame tɩ d fãa contribution ka tɩ yaa ligd ye saglga, parce que wakat n wa zĩndi tɩ tʋʋ hal tɩ a magda yẽ na n basadame, yẽ na n zoeem n basa tɩ b tɩ d ratame tɩ wẽnd gãdg tẽngã laafɩ tɩ yaa tẽngã sẽn na ka gã laafɩ wã ne yɛl bãmba buudã sẽn ka waoog wã neb sẽn ka bag n yeel wa yãmb sẽn gesa yaa wẽnd wã sẽn zoe n dɩg wotone wã yaa bi-bii ya sɩda neb wãn n na n be a pʋʋn kaane, neb wãn n na n tʋm a pʋʋn kaane ninsaal dãmb sẽn me n boond tɩ diminuer de chômage. Nin-kãngã b sẽn boond tɩ lagn naab Isufa, b wĩnga n ba tɩ meebã yaa yẽ bal la bãmb tʋʋmde kɩtame tɩ bãmb sã n yaa ned sẽn nidgd pãng wotone bala, bãmb me yasa sab poorẽ. Vraiment, mam sũurã yaa noogo tak n maan woto yaa bũmb sẽn noome, puisque wa nebã sẽn da wa neb koabã tẽngã n tʋʋm woto eta tõnd tẽngã leba pʋrẽ sɩda. Donc tõnd maana la doaaga wẽna kɩt tɩ a tar ne laafɩ la wẽna le paasa taaba n zãag ne zarb bãasã pʋga, zãag ne yẽndã pʋgã, zãag ne zu-be tʋʋmã pʋga, ning zĩigã barka n kõ t'a rɛɛ yõodo. Fo sã n ka me. Fo raoodã na ka tar pãnga bũmb ka be t'a tʋʋmdã toole t'a meebe fo sãn ka rao fo ka tɩ meebe. Bɩ bãng tɩ etagã sẽn me woto tɩ pʋda tɩ Wolkim Towerã a bee saman n saka pʋga wagdg arrondissement yembrẽ wã. Dẽne na n pʋʋse la barka tɩ d kɩba na n sog zĩ-kãngã rũndã zabrã d na kõ taab sɛka tɩ na sẽn wata ne tʋm n taga Salmata tab soaba tɩ tõog n paam kɩba yaa ne moorã Savan TV la sã n ne tõndo yaa vẽer yʋʋmna la n na n paam taab tɩ bali sã n na n yek taaba tɩ d bee yʋʋm paal pʋgẽ d pʋʋse la barka.